Itum Karbi Anglong West Karbi Anglong di Mahasaw. Itum di sungnay ko pilo non. Di sungnay at heke bang kichiasu. Itum Karbi atum inlong arat atum along li chirai tip lo. Karbi atum apai jum pik lo. Bang paro ang bongpen, bang paro muluk ang bongpen. Karbi atum bang pongkep rap oven lo. Tribal Sipang rumpeta bang harung bongpen bang tikebra proxy bak idolo bang harung bang ang bongpen bang pokebra ke tom ke kichia tum tinak law of natural justice ku ateng le pudam lo te aron ateng pen ke karbiang long vir et le komadro pivir ke kapivir ke ilitum political akam Cini ni dia dapat political demokrasi alam election ko pima demokrasi ko pima political rights ko pima la soalam itu ka cini ne pena joksi ili tu ma political aja kong ke keciatum non cerai det keciatum ka cerai ko ke itu teklong lo keciatum aning ke hang amsi itu council atu MLA MP atu ta claim high chot keciatum aning oy lak nak ku aning dog didet nak ku hala keciatum karbiang long kacirai tip ji atau war non ke claim bomb along ke khang dun ke plan det nak ku po inglong arat tum pan karbi arat tum man ke hang ta ake me claim hai hedet ikila ili tum kadoweta theklong hur lo karbi club ku di pudo Karbi club anta council itu repair hai hedat le. Aku kapi mitu alon ki pitu akam bang claim hai hedat ke hai he ke halak ke itu aning dog dedet nak aning dog dedet apa karbi itu kasi pe me kasi pe the pulo te ke itu aning dog de lo la po si halak ke itu aning ke dog de akam ke claim hai hedat la po si netu mabang ke La National Party le dodun bom le te chok te pusi APHLC atum ke atum pan political ajak kong pipedet nangji council election along vote papejok dun long le det nangji council election along MLA MP along election nang pachet dan dun long le det nangji pusi netum 6 schedule paragraph 2 sa paragraph 7 ateng pen kam claim nangji aron selang nangji pusi ku bom le La soalam sing hason karbi ke doan la pen inglong arat ke doan ke cini pe mela atumi teklong lor lo atumi jang mi po thom kep arni hadi so bayalo bongo senatum ani parong nang pusi BJP atu hadak meeting dolo la pen bongo senatum ke chehok piglo ahok lo la pen bongo senatum chehok si halada kapache hok akam claim si karbi itu matak krang masih aja hak atum bangke ha along kaprek pentawang si hadak meeting nang dulu amat kipuge hadak amen kita APHLC pensi nang join dun lo pupu sita amen abang pu hai hedat la terang sanghu amen nang si pucot akaprek amen ga vedet ke anga aja tu manggala terang sanghu stone quarry, stone mine along pensi, haladang lebar kami claim jom hanti pon lo kita arjulong. Son si APHL siya munit ko si peklang. Ning duk me tema terang sangho a polling station, amit hang a polling station. Siloni ko along anta. Karbi atum inglong arat tung hadak awi. Kici atum hai se bongo sena se hadak pleng se. La situa election hota APHLC ke pak thom bet hada ke long du na tege karbi atum pipi bugali la karbi masih ada lo hada la son anang mantang la potsi la sing hason akarbi atum la pending long arat atum ande chini ke mela la si atum ita la bongo senatum aning ka parong kapeti kap bongo sena pan ka pang tang yipu meeting atumi di obaya long claim lo BJP atu ke claim lo bongo senatum a ordar pen si claim lo
RSS atum bongo senatum ordar pen tiklem halada ke itum karbi la pen imlong arat tum ya tumi de me pikalam la si singhason kedu akarbi la pen imlong arat hilonjia ohomia la pen adivasi atum han ke nelitum APHL sia hin pen karbi atum pen itum churul alang litu apa